Sucede a veces, raras veces. Ellas se buscan por una oscura afinidad. Casi naturalmente se trenzan en las combinaciones ordinarias, pero dando una luz que nunca vimos, llenas de una experiencia que no puede ser nuestra. Sabias, precisas, dueñas de un medular oficio, contener las cosas. Sucede así que a lo largo de siglos, unas pocas canciones van quedando para darnos riqueza y ungirnos de misterio doloroso y humilde, ser nosotros. Satanás, tuya es la piedra de fuego, meteoro, bólido que incendias el misterio para mostrar la verdad última. Cruzas el aire y muestras el envés de las cosas livianas y de los más pesados elementos, ceniza. Ceniza es el secreto. Pero primero el fuego, cabellera de oxígeno, rico de gloria y combustión, hambre de estrella y flor abierta, tuyo es el fracaso, tuya la maldición, tuyo el estigma. Mineral amarillo, pico de buitre son tus dones, tuya es la carne y el suelo, habitante primero, nadie te nombra, pero todos saben que tú llegaste antes, capa de almizcle, pezuña de los bosques y los claros, tuya es la decisión. Tuya la voluntad y la soberbia, azote del cordero, bestia, bestia. Y todo Dios te teme, carbunclo, tizón, piedra de fuego. A tu luz palidecen, traslúcidos, inermes. Tuya es la carne, tizón, tizón, piedra de fuego. Y bien, todo ha de ser ceniza, ellos ni eso. Podríamos decir, resumiendo mucho y peligrosamente, que Nietzsche mató a Dios, Freud desmontó el mito del alma cristiana, y después el que le dio cuerpo o cuerpos poéticos a todo ese proceso fue Pessoa con sus heterónimos. Yo de alguna manera soy un discípulo del portugués, llevo bastantes años trabajando en los poemas, de distintos personajes, son heterónimos, personajes para los que se crea una biografía y también una obra. Leeré un poema de un miliciano, un poema que probablemente digamos que escribió en 1936. Se llama Fernando Silva y este poema habla de nuestra memoria, de la de todos. Su poema se titula Llevamos la memoria. Fue después del asunto de la torre. Quizá nos excedimos, no lo sé. El caso es que Babel ardió por sus cuatro costados y con buena parte de nuestra gente dentro. De entre ruinas y desolación, salimos gateando los supervivientes. Algunos comieron flores raras y enfermaron. Otros comieron piedras y murieron. Lo recuerdo muy bien, no hay nada más impúdico que un semejante tuyo cuando abre su boca y dice las palabras del otro, y ya no es en el mundo que tuvisteis en común, te es extraño. Agrupados por verbos, nos dispersamos a lo largo de sendas enfrentadas, pero antes, reunidos aún, alineados ante los restos materiales del fracaso, teósofos rebeldes nos marcaron la frente a cada uno, luego sí, nos marchamos. Preparamos arcanos hieráticos y bellos, dejamos un idioma fragante y denso en los pozos del café. Oímos gramófonos que exhalaban músicas extrañísimas que ya nunca olvidamos. Vimos después más artefactos con recelo y tras pasar el tiempo hallamos, espantados más con voluntariosa admiración, las antiguas ciudades de la profecía, donde vosotros vais en trenes subterráneos. Decidimos no parar. No parar nunca, montamos nuestra carpa en las afueras de pueblos y ciudades, llevamos nuestro circo, tan bello que marea y hasta mata, como la nuez moscada. Lo han hecho los siglos, los lugares exóticos que tanto os seducen, la sustancia del sueño anterior a la torre. Como hicimos en la vieja Babilonia, en la Sicilia griega llena de uvas y de plañideras, en Marquino que anegarán las aguas, así hacemos en el sur profundo, de Alabama a Moscú, donde los soviets construyen el futuro y viajan en la épica roja de sus trenes blindados. Nosotros siempre vamos hacia el este,
Viejos camiones diésel nos devuelven a las profundidades del Asia. Mas, ¿para qué? Siguiendo con una memoria apócrifa y una memoria colectiva, quería leer un poema que habla de Caín. Caín suele ser considerado, y tiene sus motivos, como el santo patrón de las ciudades. El desterrado se detiene, mirada adentro, el incendio le persigue. Araña el suelo y en las yemas de los dedos siente agitarse las chozas y rebaños, las torres y palacios, las calles populosas. Siente los siglos y las revoluciones, el arrojo, la infamia, la venganza, pero no la pureza, las canciones y cuentos de las generaciones. Continuaremos el cuento con nuestro particular crucificado. Este poema está dedicado a Espartaco. No sus legiones, no su derecho, no sus vías que trazan los límites del mundo. La ciudad le derrotó. Ahora, clavado a los tablones de la tosca cruz y a punto de expirar, tú y yo a sus pies, por ventura iluminan las hogueras un horizonte que nadie más ve sino él, las rojas, las terribles hogueras que sus huestes futuras prenderán en las calles tomadas de todas las ciudades de mañana. De las fábricas salen los cátaros con banderas negras. Dice así. Tras la batalla, el viento arrastra los jirones del mismo trapo negro que hacía de bandera y que se prende en los cascotes humillados de la última línea de defensa, Almenas de Montsegur y Ambordas de toda barricada. Una glosa a dos versos muy importantes de Luis Cernuda. Es el poema que empieza lo que el espíritu del hombre ganó para el espíritu del hombre. Esta glosa dice así. Lo que el espíritu del hombre ganó para el espíritu del hombre en guerras dialécticas de griegos, con los pacientes buzos que descienden al ígneo corazón de la materia y emergen con la escueta verdad del matemático, el empecinamiento de arquitectos, desorden de compases y de planos, en dura transmisión de canteros, piedra y palabra, tiempo y generaciones, pérdida, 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 palabra y tiempo, aliento y piedra, todo eso, en barrios de cartón y lata, de tablas e intemperie, nuestros antepasados lo guardaron, bárbaros de Occidente, huestes hambrientas, prole de Caín, a las puertas de las grandes urbes sofisticadas y cosmopolitas. Así llegó a nosotros, con olor a carbón, a la humedad viscosa de los puertos, a sudor rancio y flema de tuberculoso, a humo de fábrica y amedrentada clandestinidad. De vosotros, innúmeros, legendarios andrajosos, padres y madres nuestras, hermanos de más edad, nos llegó todo eso, trabajos de la rabia y trabajos de amor, la primera persona del plural y un poco de mañana, si es posible. Una serie de poemas dedicados a la Barcelona rebelde. Es un retablo a medio quemar y empieza con una evocación de Barcelona en 1909, durante lo que se conoció como la Semana Trágica. La pieza se llama Montjuïc, 1909. Hasta aquí llega el humo. Y el ascenso al gran lomo de cetáceo es gris como los días de la penitencia. Vemos a nuestros pies extenderse la ciudad. Te señalo su perfil como un alfiletero, mástiles del puerto, chimeneas, esbeltas agujas góticas y las altas humaredas. En el foso del castillo que aprendimos a odiar, la semana concluye con descargas cerradas. Seguramente conoceréis una fotografía de Agustí Centellas, fotografía emblemática, precisamente del 19 de julio de 1936,
Es aquella famosa foto en la que aparece un guardia de asalto, bueno, probablemente sea un guardia de asalto, sin la guerrera, disparando el fusil y parapetado detrás de un caballo muerto. Esta foto, uy, perdón, este poema de alguna manera es un pie para esa foto. La libertad llegando por la calle Diputación, 19 de julio de 1936. Adiestrados en viejos arquetipos, durante milenios cultivados, te esperábamos vagamente alegórica, pero idéntica a ti misma, inmaculada y así definitiva, de una vez. Por eso nos costó reconocerte en la ardua brega, acuciada de moscas y calor, en la urgencia inmediata del tiroteo y confundidos en uno solo los olores de sudor y miedo. A lo que olías también tú, ni qué de hombro desnudo, como nosotros, sudorosa y asustada, y a pólvora, y a grasa de Mauser. Por eso nos costó reconocerte, delicada y bellísima, hasta oliendo a entrañas de caballo muerto. Probablemente conoceréis también una fotografía, mejor dicho, es un cartel de la guerra. Es el que se utilizó para denunciar internacionalmente los bombardeos que sufrió Barcelona a partir de 1938. Un fragmento del cartel es una fotografía que muestra la cara de una mujer absolutamente angustiada que lleva en brazos a un niño muy pequeño. Lógicamente, se supone que la mujer está huyendo de las bombas, corriendo hacia un refugio, hacia el metro, pero en realidad la foto fue tomada durante el entierro de Durruti. Y bueno, me parece perfectamente emblemática de un determinado clima espiritual. Este poema habla de ese entierro y de todas las cosas que se enterraron con el cuerpo de Durruti. Vía Durruti, 1936. Fueron días radiantes. Del otro lado del umbral atronaban banderas en balcones, tranvías y paredes, pañuelos en los cuellos, pintadas en los coches. La historia. Esa madre distante y exigente bajó a la calle con sus grandes tetas al aire y dispuestas para todos. Luego, entre un estruendo de certezas, los puentes cederían a la excesiva tensión. Quedamos nuevamente de este lado, entre despojos retorcidos, escorias de plata, cabezas de medusa, troncos de un olivar efímero. Luego, a la embriaguez le sucedieron los rigores de a diario. Los incendios en las ramas de todos los rosales se apagaron. Luego, en fin, el invierno y aquel entierro cuyo luto serpenteó por toda Barcelona. Sobre el clamor de puños y banderas rasgadas, negras tormentas llovieron aquel día. Llovieron tenazmente, con una precisión de símbolo. La ciudad para entonces era un enorme rescoldo. Vimos pasar la caja a hombros de adustos milicianos. Y fue en vano que pusieran su nombre de difunto ecuménico a una avenida que conduce al mar, pues por otra se iba yendo todo, todo ya se perdía. Mejor, otra vez nos lo robaban. Durante la larga, larga noche del franquismo, mantuvieron la lucha, entre otros colectivos, entre otros grupos, los maquis. Este poema habla de uno de los más famosos, del Facerías, y de su muerte en 1957. El poema de alguna manera está construido como si fuera como las novelas de Juan Marsé. Es un poco caótico al leerlo, pero bueno, espero que entendáis bien que es un juego, un entrecruzamiento de voces. A ver cómo sale. Como un colador, te digo, desde Urrutia. No, de la calle Nilo salieron los disparos. En el solar de Verdún con Pi y Molist, acribillado. La Soli, bandolero muerto. Soli, le llaman los muy puercos. En la bodega, en los puestos del mercado, bajo las luces y el cartelón de la cola del cine. En el tranvía, un rumor entre humo de cigarros. ¿Sabes? Me han dicho, he oído, dicen. Y humanidad de cuerpos apretados. Sargento, el parte, en los bolsillos del finado.
1.000 francos y 500 pesetas, un espejo, una agenda, tabaco, pistola y 5 cargadores, la cartera, identidad falsa, una granada de mano, con el seguro puesto para morir matando, para no darles el gusto de cogerles ni muerto. Así fluye el secreto, embutido en su piel de escamas invisibles. ¿Sabes? Me han dicho, he oído, dicen, como la sangre, como la savia y el aliento, con la eficacia del contagio, con el fervor de una consigna barrio a barrio y en el fragor del callejero, noticia de los nombres legendarios. De la novela de la Plaza del Diamán no os diré nada. Y este poema se titula Plaza del Diamán, 1960. Va clareando el día. La luz devuelve al barrio colores y arbolado. Reintegra las letras de todos los carteles. Y un vago aliento de leche fresca y pan caliente se extiende por las calles, las inaugura. El grito nos sorprende. Giran ante nosotros el entoldado con orquesta y parejas que bailan. Las malditas palomas, pobre María. Los milicianos entre algarabía, los bombardeos que muerden jornadas en el calendario y el hambre hecha materia de color ceniza y olor de sal fumán. Luego, una paz de recuerdos al fin desmenuzados, como migas de pan para los pájaros. Bueno, no diré nada tampoco de Puchantik. Este poema empieza con unos versos suyos. Son también unos versos bastante famosos y probablemente alguna vez los hayáis oído o los hayáis leído. Dice así. Me asesinaréis al amanecer, a escondidas pero temerosos, porque sabéis que mi nombre no lo amordazará el silencio, porque sabéis que mi sueño no lo ahogaréis. Esta libertad, de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa. El poema juega con esta idea del aliento y está ambientado en el bar Modelo, en un bar que todavía está enfrente de la cárcel, en la madrugada del 2 de marzo de 1974. De hecho, los personajes del poema son dos de las hermanas de Puchantik, las dos que pasaron la vela en ese bar, Inma y Karma. En torno a un gran vacío, a un desierto atroz de riberas ignotas que no excede el espacio de esta mesa de bar, y sin otro calor que el del café con leche, Inma y Karma tiritan de viscosa humedad y de sórdida albada. Imperceptible, una corriente de aire, acaso un soplo imperceptible, y al punto los sobres del azúcar apenas un momento revolotean. Calle Carvasa, Reino del Rojo. Este poema dice así. Bajo el palio de mínimas lujurias florecidas, de intensísimo rojo colgante, rojo de vida, se entreabren y llaman los presurosos labios de la amiga, y entre casos y casas y causas desvanecidas, qué sabor de tus labios, qué sabor de carmín y saliva. Y entre muerte doliente y dulce, como el tacto bajo tu camisa, palpitamos mejor y es mejor caldo la sangre encendida. Rodeados de muerte, pues la vida precisa, ese rumor cercano del abismo que acentúa y limita el sabor de tus labios, el sabor de carmín y saliva. Bien, el prólogo de esta serie de poemas dedicados a ciudades nocturnas dice así. ¿Qué sentido tenéis, crepusculares, saturninas ciudades de mis sueños? Ninguna forma vuestra es gratuita. Quien ordenó las claves y los signos empapados aún del fango turbio de lo más negro y hondo de mi ser. En soberbias, barrocas pesadillas, panorámicamente os he visto. Después, reinstalado en la vigilia, solo conservo un bello resto, una magnífica piltrafa no muy nítida de las raras estampas que dormido me alumbraron y sobrecogieron. Para guardar memoria, no muy fiel, de mi breve fortuna y mi condena, voy a poner en música de versos lo poco de vosotras que me queda, urbes bajo las sombras de mis sueños, como la fruta está bajo su piel. Sé que sin Piranesi y sin Calvino, sin Lovecraft y sin Dunsany, sin Poe,
no hubierais sido como os soñé. Que otros igualmente venerables lunáticos su gracia os concedieron. Recóndito pasaje al noroeste. Desdichas y caprichos del Flanner. Lluvia, penumbra y bruma del Great Runner. Pero también pertenecéis al sueño. Y a lo que da grandeza y patetismo, el misterio, lo mismo que el deseo. Y el tormento. Los poemas que vienen ahora son poemas dedicados a personajes que están en el camino. Su materia, por supuesto, es el tránsito y la incertidumbre. El poema que viene ahora lo lee, lo recita, supuestamente es el relato que cuenta McIlroy. McIlroy era el médico de a bordo, es un personaje histórico. Probablemente no escribió un poema en su vida, lógicamente. Era el médico de a bordo del Endurance. Era el barco en el que Shackleton llevó adelante la famosa expedición al Polo Sur. Bueno, pertenece a un poemario que se titula Meridional Asombro. Es un poemario en el que el propio Shackleton y diversos miembros de la expedición dicen algo, dicen sus versos. Y en concreto este poema es el relato de McIlroy. Dice así. El muelle era su olvido y su condena. Ángel caído entre tinglados, luz de grúas era su nostalgia, cordajes y velámenes su lecho. La embriaguez y la mugre le acechaban, pero incluso bebiendo de prestado, comiendo en largas mesas con la hez del puerto, recogiendo colillas que fumar, si perdía el sentido o al final de la noche trasvillaba, él brillaba siempre. Diríais que el dibujo de su cuerpo fue arañado en la luz, de modo que siempre las tinieblas asomaban por sus gestos, palpitaban en sus rasgos. Y es que algo del fuego de los dioses le correspondió en su nacimiento y constantemente le abrasaba. Su beso era un estigma y no se prodigaba en los juegos de amor. La paz era un misterio para él. Nacer era el destierro, vivir el desarraigo para los hombres de su estirpe, príncipes del dolor y del desasosiego. Esos fueron sus dones. Rey mendigo, su reino siempre en otro lugar, nunca donde él estuvo. Y en el muelle, su olvido y su condena. Un poema del propio Ernest Shackleton, el jefe de la expedición al Polo Sur. Su poema se titula La estrella del sur y dice así. Siempre te imaginé como el enorme bastidor de apenas gasa y tenue, polvo de plata que ondulaba, latente e incitante a las puertas del sur. Bajo el temblor de luz que proyectabas, todo era irreal y legendario. No había pasajero que embarcara en tus múltiples puertos sin una pena memorable a cuestas. Los tinglados, las grúas, los galpones, bajo tu égida vivían en una dimensión de inminencia y misterio. ¿Qué decir de los barcos perdidos por las rutas que sobre el mar trazabas con vientos siderales? No hay canción que no inspires, cuerdas y teclas que te ignoren, borracho que no te cante. Tu aliento abría el mundo, la noche era tu espacio y mi medida. Este es un poema de una poeta israelí que se llama, por ejemplo, Delia Galilea. Su poema empieza con una cita de un haiku japonés de Sogi. El poema de Sogi a su vez dice así. Lirios, pensad que se halla de viaje el que os mira. Este es el poema de Delia Galilea. Ser de lugar alguno, país, nación o pueblo. Poder tomarlo todo sin prejuicio y sin afectación. Tener, esperándonos, ningún hogar, ni entre las llamas más atrás, ni en los incendios de mañana. Solo un momento. De pronto abres los ojos, ves las copas de los árboles ardiendo. Mi amor, solo un momento. Si avui parlo d'amor és per dir-vos potser sense força ni traça que he
fet tantes cançons amagant veritats sota un joc de paraules. És potser per això que me cal dir-ho ara. Parlaré de les lleis que han fet del nostre cos tan grollera mentida que potser caldrà dir que les lleis han confós plusvalu en família. Potser no tinc raó, potser tu, potser jo. I parlaré d'aquells pels qui el cos és presó de passions condemnades i en un llit clandestí quan per fi ve la nit amagats